Salıncağa bindim. Bindim salıncağa. Dur ben şuradaki saçın örgülü müsün? Evet su kırmızı hepsi öyle. Sen ne yapıyorsun bakayım? Çocuk salıncaktan itmek çok günah. Çabuk iniyorsun. İniyorsun. Elini kelepçe. Ben kelepçeyim. Hadi şimdi gidiyoruz. Gir şuraya. Polis! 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 Merkez tamam, olay yerine gidiyorum. Burada kimse yok. Kim sizin topunuzu aldı? Ne oldu? Hemen anlatın. Burada hiç mi hırsız yok? O kim? Birisi saklandı. Çok kötü bir adamdı. Ama orada oldu olacak.